ma'am? Sige, ma'am. Happy Sunday, ma'am. Libre ra, ma'am. Libre lang. Nagalibre sa ko kada Domingo. Yes, ma'am. Ma'am, kanang ako si Uncle Nick, ma'am. Naga-content ko free ride. Tapos okay lang na ako'y kamera nakuha ka. I-post na ko sa akong page. Uncle Nick ang akong page, ma'am. Thank you, along kuya. Salamat, ma'am. Ingat po. Good luck sa eskwela. Bantuan. Sir, kung naipasimbahan, ako na ikarga, sir, ha? Kung naipasahiro para simbahan, ako na ikarga, ha? Happy Sunday, sir. Libre ra, sir. Libre ra. Oh, naga-libre sakay ko kada Domingo. First time niyo nakasakay og libre? First time. Sige, sir. Salamat, ha. Happy Sunday. God bless ya. Sige, sir. Sige. Ingat. Ingat. Salamat. Yes, ma'am. May hapon. Sige, ma'am. Libre na, ma'am. Libre na. Nagalibre sakay ko kada Domingo, ma'am. Yes, ma'am. Kada Domingo lang po nagalibre. Nag-free ride ko kada Domingo. Sige, ma'am. Ingat po. Happy Sunday. Layo pa yung ulian, ma'am. Nag-free ride ko, ma'am. Libre lang, ma'am. Libre ako? Hindi, nag-free ride ko. Dali, ma'am. Oh, dali. Sige, dali, ma'am. Dali. Dali. Na ako yung page, ma'am. Ang Kilnik ang akong ano. Yes, thank you po. Nag-free ride ko kada Domingo, ma'am. Thank you. Diretso lang po, ma'am. Happy Sunday, ma'am. Happy Sunday. Ma'am, i-post na ko ni ma'am sa akong page. Okay lang, nakahagip mo sa camera. Okay lang ako. Ang Kilnik ang akong page, ma'am. Ang Kilnik. Salamat, mama. Salamat, mama. Good luck sa eskwela. Good luck.